Үтүө дьоро күнүнэн күндү ыалдьыттар, нэһилиэкпит дьоно-сэргэтэ. Биһиги бары билэбит сэтинньи ый сахаларга баай Байанай ыйынан ааҕылларын. Байанай тыа, ойуур, көтөр-сүүрэр таҥарата. Айыы үөрэҕэ этэринэн Байанай сэтинньи ыйга дьоҥҥо чугаһыыр. Байанайы биһиги өбүгэлэрбит олус үөрүнньээн, кэһии биэрэр оҕонньор курдук саныыллар. Кини баай хара тыа иччитэ, оту-маһы харыстыыр, кыылы-сүөлү үөскэтэр. Өбүгэлэрбит Байанайы булду-алты кытта сибээстииллэр. Онон Байанай сахалар саамай сүгүрүйэр иччилэрэ. Сэтинньи ый ойуута ох, суолтата сатабыл, тыла сук. Сулуһа кэһэх сулус. Бухатыыра Тамаллаайы Бэргэн, Куота Ньуоралдьын Куо. Мала хойгуо, тыаһа хобо, үүнээйитэ дьолоҕоно, көтөрө улар, кыыла киис, аһа хаан. Дьэ ити курдук биһиги кылгастык сэтинньи ый суолтатын билистибит. Дьэ бүгүн биһиги музейбитигэр дьоро күн. Ол курдук Петр Сивцев аатынан историяны уонна этнографияны музейын выставка отделин сэбиэдиссэйэ Дермия курдук сэдэх эллээх норуот маастара, сэттэ төгүллээх булчут күнүгэр аналлаах республикатааҕы трофейнай быыстапкалар муҥур кыайыылааҕа, Россия дермистэрин күрэхтэһиитин призера Рустам Леонидович Леонидович Федоров тус быыстапкатын аһар күнүгэр. Убаасталлаах Рустам Леонидович, эйигин бүгүҥҥү баай барыылаах Байанай диэн быыстапканы аһыллыытынан итиитик истинник эҕэрдэлээн туран тылбытын быһа гыммакка дьикти дьарык быыстапкаҕын туруорбуккар барҕа махталбытын тиэрдэбит. Убаастабыллаах Рустам Леонидович, эн дьонун-сэргэн биһирэбилин ылыаххын ыллын, бэйэн сылаас тыыҥҥын иҥэрэн айылҕабыт тыынар тыыннааҕын үйэтитэн тасимидия курдук сэдэх, ирдэбиллээх көрүҥү баһылаан, бар дьоҥҥор кэлэр көлүөнэ ыччакка иитэр-өйдөтөр, айылҕа дьикти тыыныгар киллэрэр дьонтон биирдэстэрэ буолаҕын. Илья Егорович Винокуров аатынан кыраайы уонна историяны үөрэтэр музей коллектива өссө төгүл барҕа махталбытын истин аҥардабытын туран баҕарыа этэбит төлөрүйбэт төлкөлөөх, айыылартан аргыстаах, дьоллоох-соргулаах олоҕу, дьиэ кэргэҥҥэр или-эйэни, этэҥҥэ буолууну уонна бэйэбит махталбытынан сэмэй бэлэхпитин туттарабытын көҥүллээ. Барыта манна баар. Тыл барар нэһилиэк аҕа баһылыгар Иван Дмитриевич Ноговицыҥҥа. Мастабыллаах Рустам Леонидович бары ыалдьыттар, Хатыҥ Арыы нэһилиэгин олохтоохторо, биһиэхэ эмиэтин бүгүн үөрүүлээх күнүнэ ол курдук биһиэхэ биһи музейбытыгар кыраайы үөрэтэр Илья Егорович Винокуров аатын сүгэр музейбытыгар эмиэ саҥа быыстапка арылынна. Онон бу манна үллэһэр, үллэһэн бэйэтин айылҕатын талаанын биһиэхэ көрдөрө кэлбит киһибитигэр Рустам Леонидовичка биһиги нэһилиэк дьонун-сэргэтин, общественнайын уонна дьаһалтатын аатыттан, тус бэйэм ааппыттан эйиэхэ биһи махталбытын тиэрдэбит. Рустам Леонидовичка баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, этэҥҥэ буолууну, үлэтигэр өссө айар үлэтигэр өссө үрдүк ситиһиилэри. Маннык выставкалары оттон ыччакка кэлэр көлүөнэ ыччакка дьоҥҥо-сэргэҕэ кэрэни бэлэхтии тураргар сылларга уонна тус бэйэҥ дьиэ кэргэҥҥэр олоххор бу дьиэ кэргэҥҥэр барыта этэҥҥэ буолууну кытаанах доруобуйаны баҕарабыт. Оттон уонна маннык интэриэһинэй талааннаах дьон саха иһигэр сахаларга бааллар. Саха норуота уопсайынан барытыгар мындыр талааннаах омук диэн биллэбит. Араас олох направлениетыгар дьон үлэлиир-хамныыр. Ол иһигэр бу курдук онтон интэриэһинэй баҕайы эмиэ таксидермия диэн направлениеҕа бэйэбит улууспутуттан маннык эдэр дьон баар үлэлиирэ биһиэхэ наһаа үчүгэй буолар. Баттар оҕолорго, дьоҥҥо-сэргэҕэ познавательнай үчүгэй холобур буолар. Онно буоллаҕына тон музейбытыгар эмиэ дьон сылдьан эмиэ сэргэхсийэн бу маннык выставкалар буолаллара биһиэхэ олус үчүгэй. Вот инньэ диэн тураммытыттан бу бэйэбит сэмэй бэлэхпитин Рустам Леонидовичка туттарабытын көҥүллээ. Бүгүҥҥү даатаны сурунан бараннар кэлтэрэ ылтаһыннар. Уонна биһиги билигин уонна биэнэбит Рустам Ленинов дьэ кини бэйэтэ хайдах бу идэни баһылаабытын, туох ситиһиилээҕин уонна сүбэ-ама биэриэ уонна быыстапкатын туһунан кэпсиэ. Баһаалыста. Дьэ, бары киирдибит. Оттон бу выставканы кэпсиир буолбу бастакы үөрэхтэнин диэххэ именно бу именно персональный диэн курдук олоруллар. Оттон бэйэм долгуйабын. Аны дьон дьүүлүгэр тахсар, оннуттан бастакы кыра хардыылар буоллар. Мантан оттон эрэннэрэбин биһи бу маннык выставканы арый элбэхтик уонна дьон эргэ көрөрүгэр уонна оттон арааһынай хабааннаах выставкалары ыытыахпыт уонна өссө эбиитин мастер-класстар баар буолуохтара диэн эрэннэрэбин. Тоҕо диэн биһиэхэ республика үрдүнэн бу идэннэн дьарыктанар киһи олох маннык тарбахха баттанар уонна оттон дьиҥнээхтии үчүгэйдик атыыр уонна бу үлүһүйэн бу идэ ыараханын билэн туран үлэлээсиһэр дьоннор эмиттэр аҕыйахтар. Ол иһин билигин эдэр көлүөнэҕэ бу билиини уонна көрүүнү, сатабылы тиэрдэргэ оттон мантаантах үлэлэр барыахтара. Оттон бу Атын Арыы нэһилиэгиттэн биһиги филиалы музейтан аҕаламмытан олус үчүгэй диэн этэбин. Оннуттан бу выставка туохтаах тэптэриилээх диэххэ сөп. Ити биһиги бу Хатын Арыыбыт музейа экспозиция айылҕатын экспозицията олох туох мөлтөх, турута туруга туох тан көтөрө үүнэрэ аҕыйах, ону бу ини биһиги кыралаан толорон иһиэхпит диэн, оттон толорон иһиэхпит диэн эрэллэрэбин. Хатын Арыы нэһилиэгин онно эһиги ыалдьыттаргыт бу манна кэллэхтэринэ биир бастыҥ экспозиция курдук көстөр аамай биир элбэх муннулар атын территорияны ылар экспозиция апыллаа диэн ол иһин оттон онно буолуо диэн оттон эрэннэрэбин. Онтон бу идэҕэ киирии диэн онтон бастатан туран айылҕаны таптыахха наада уонна үлэни таптыахха наада. Манна оттон бастатан этэргэ дылы дьон оҕо артахпына сөҕөллөр этэ, иистэнэр этим. Иистэнэрбин олсон эрэллиир этим. Баайын көрөр этим, ийэм кытта олороммут хайда баайаллары хайылары диэн үөрэттэрэ аатыыр этим. Аны ийэм аҕам онно иккиэн учуутал идэлээхтэр. Ол иһин үксүгэр били бэйэн самостоятельно үлэлии үөрэнэ хаалаҕын. Дьонум наар били оҕолору үөрэтиигэ араанай семинардар, тэтэрээт бэрэбиэркэлээһинэ ол иһин самостоятельнайга үөрэппиттэрэ. Онтон ити кэнниттэн бу идэ ханна өп түбэһиэн өп эбитий диэн ити иистэнэр уонна тигэр диэн эр киһиэхэ онно дьиэһэн аабытым бэйэм. Онтон кэлин бу Арбын нэһилиэгэр биэхэ биллэр биир эмиэ кырдьаҕас таксидермист баара Сопронов Егор Иннокентьевич диэн кини оҥоһуктар биһиэхэ Арбыҥҥа оскуолаҕа почти кабинет аайы бааллар этэ. Уонна бу биһиги Петр Иннокентьевич Сивцев баарынан музейга баар экспонаттары барытын кини оҥортолообута. Вот, ону көрөммүн мин бу хайдах маннык тыыннаах дьон курдук оҥорору уонна бу диэн көрөөтүм уонна иһигэр туох баара эбитэ буоллар диэн интэриэһиргии уонна биирдэ ол оҕолор мэниктии дьоннор андаатары сиргэ түһэрэн алдьанан кээспиттэрэ диэн мин ыламмын үөрэппитим. Иһигэр муох бөҕөлөөх харахтара били туга олох атын онно дьэ мин чинчийэн үөрэппитим. Ол кэнниттэн дьэ киһи онно хатаабат оһох эбит дии санаабытым мин онно. Хайдах маны маны оҕоробун да маны имэр иминнибин диэн толкуйдаабытым онно онно дьэ сразу ылсаммын бэйэм уже кыра оҥоһуктар оҥорон киирэн барбытым. Аҕам бэйэтэ эмиэ ник улахан туохтары тайах төбөлөрү иин оҥортолуур этэ. Онно эмиэ көрөммүн олороммун үөрэнэр этим. Онтон кини в основном били мас ууһа, ол иһин маска үксүн үлэлиир этэ. Онтон эн бу хайысханы тутус диэн туох алҕаабыта. Уонна бу ити хайысханы тутуһаммын оттон үлэлээтэҕим дии оскуолаҕына. Онтон ити туоххой студенны Пелейскэй колледжка киирбитим, онно Павел Иннокентьевич диэн биһиэхэ эмиэ биир биллэр таксидермист, биир мааманы үөрэтэр, эһибилэргит булар. Кини ол аҕана уһуйааҥҥа үөрэтэр этэ, таксидермия диэн, онно эмиэ бастакы хардыыларбын онтон это как бы азы, да, кини уже Мин элбэх бириэмэ үөрэппит киһи буоларым быһыытынан мин ол ханнык материал өккө барарын, ханнык проволока, ханнык сап, ханнык эмтэргэ ыһыталларын онно үөрэтэммин саҕалаабын диэн онтон үктэнэн, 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 үктэнэн били бэйэм уже үөрэтэн, интэриэһиргээн бу чемпионаттары интэриэһиргээммин уже бэйэм бэйэбэр билигин уже бу чуучула оҥорботохпуна кыратык ыалдьар да курдук буолан ылабын. Киһи оттон үлүһүйбүт киһи бэйэтэ туох диэхэ үчүгэй үлүһүйээн бэйэтэ туох курдук булла дии. Отон үлэ биир положительный туга качествота. Үлүһүйүөххэ наада главное. Бу бу эйиэхэ именно хаччаҕалар эбэтэр туора маннык тугу эн манан байыныахтаахын дуу хайыахтаахын дуу диэн буолбатах. Именно для души уонна для людей, для людей диэн. Именно оннук сыаллаах булахана бу хайысха тахсан иһэр. Оннук сыаллаах үлэлиибин. Уонна онтон бу ити билигин баар материаллартан олох урукку холобура биһиги кырдьаҕастарбыт оҥорор союз саҕана оҥорор чучелолардаах олох атын ис өттө холобура билигин материал элбэх. Бастаан пенополистирол диэн материаллары туттан испитим, ол кырдьык туох бастакы бириэмэҕэ туттарга хаптарга үчүгэй курдук, онтон өссө үчүгэй материаллары холобура пеноуретан диэн кутуу материаллар пеналар кытаанах пеналарын туһаннаххына игин онтон ону туһаннаххына уже ол полистиролга даҕаны атын урукку материалларга төннүөр буолан хаалаҕын. Ол билигин оҥоһук качествота лаппа уларыйар. Вот. Оннантан дьоннор үксүөр вопрос ыйытааччылар улахан оҥорор устуктук кыраны оҥорор дуу онно диэхпин онтон улахан тугу экспонат оҥорор элбэх временэлэр но кини арый грубай оҕус туохтаах уже хас маннык тириитин тиирэн иһэҕин тардыаххын сөп кини мээнэ хайдыбат онтон ити кыра чычаахтарын оҥорорго ити уже ювелирнай иннэ олох хас биир салгын хамсааһына барыта оруол оонньуур ол иһин эмиэ ити доктордаах ноолордоох ону бириэмэннэн бэриллэн иһэр ити барыта ити опыт уонна туох опыт опсанан бэриллэн иһэр буоллаа ити Онон билигин өссө туохтарга балыктарга үлэлэсиһэ диэн туох кэнники тоноҕотор эмиэ олору көрүөххүт тоҕо диргин балык темата повседневние туоҕар эмиэ уустук биир хайысха буолар. Ону тириитин эмиэ билэргит буолуо сымнаҕас тириилээхтэр, үрүҥ көмүс тириилээхтэр, боростуой тириилээхтэр таҥас оҥостор туохтарбыт балыктарбыт игин олор отон көрдөххүнэ худургу курдук гынан баран эмиэ тон мин ону билигин өссө үөрдэ диэн онтон дьоҥҥо эмиэ мастер-класс быһыытынан ону тириэрдиэхпит. Оннуттан үлэ бара турар. Кимиэхэ туох эмэ вопростаах булаанан эппиэттиэм. Бу материалларды хантан ылаары? Оттон ити бултанар материаллары үксүн бэйэм булаатыбын, оннуттан аҕам булчут, кини бултуур, оннуттан дьонтон атлаһан ылабын, уонна туохтар булчуттар холобура чучулоҥоттор арыгыннахтарына игин маннык баартырдаһан иһиннээн ылабын. Ол иһин ити ити материал булар боппуруоһа эмиэ уустуктардаах буолар. Редкэй баҕайы туохтары определенно маны сезоннардаах. Бастаан чучул оҥороргор эйин ким да билбэт буолла ини. Дии, ону буллаҕына дьоннор айдаҥын көрсөн ону маны быыстапка оҥордоххуна кэлэллэр уонна оо бу айын маннык көтөр булбутум ону өлөн хатары да олох сибиэһэй этэй эбэтэр ханна эрэ туох проводка оҕустарбыт дуу курдук көтөрдөрүн ол дьон таах сибиэһэй эбэтэр хан короче туох экземпляр тугу улары деген ол дьон уламын туох үргээн кэбисүтүн эйиэхэ аҕалан оҥотторбокко диэн курдук туохтар элбэхтэр этэн диэн ари били выставкаларга постоянно кыттар данные нин ханна эрэ эйиэхэ көстөр буоллаана дьоннор аҕалан биэрэллэр безвозмездно аҕалан биэрэллэр маны оҥор диэннэр ону мин оҥоробун дьоҥҥо онтон көрүүгэ таһаарабын вот Бу саха оҕун бэйэн оҥорбутуҥ дуу или Бу музейный экспонат эти музейный туохтар выставка бу туох курдук татари курдук тураллар. Маска эмиэ бороволна көрбөтүм. Маска эти билин эмиэ бороволна эти саха оҕо Да, именно билин дьоннор күрэхтэһэллэр ди Раана ити туохтар туроктар туохтар кинилэрин биһи уолаттарбыт сүдү үөрэппиттэрэ аны биһиэхэ Ярославскай музейыгар саха охторо бааллар там составляющийлара кинилэр основной хатыҥтан тииттэн. Кинилэр тирии эбэтэр туох туос эрийиилээх буолаллар. Биир традиционно күрэхтэһэллэр. Вот ини курдук онно эмиэ боруобаланар туохтаахпын, сыаллаахпын. Туох традицияны умнумуохха наада. Оннан бу ити холобура айа оҥоруута иннэ ити туохтара эмиэ атын туохтар ньымалардаах олох атын холобура простой охсааттаар уонна айа эмиэ оҥорута атыттар. Вот эти туохтары муннуоханан биһиэхэ бу музейга билигин туохха үлэлэсиһэ дьыл туох диэн саха былыргы олоҕо диэн онно музейга киновидеоархив бар ол онон сиэттэрэн биһиги былыргы определенный малых обратила охсааны да ол охса били маннык тугун процеһын оҥорор процеһын маннык устан холобура били инники көлүөнэ тириэньэ курдук туохтаах буолуохтаах сыаллаах буолуохтаах холобура например тугу оҥоруу бастаан туохтан аҕалан холобура туоһу ханнык эрэ бириэмэ алааһыта холобура ити сиэли хатааһынтан аҕаланар олор подготовительный үлэтэ элбэх буолла дии онно мээнэ мастер ыллар маннык туохтаабат кини мастер класс курдук ыытар гынан баран эти эти туос устуутун эти кылы хайдах хомуйан ыларый хайдах быһан ыларый ити туохтар били туохтар уохтар онно обычно хаҥа хаҕалааччы киһи онно мунаахсыйар так эти моменнар биһиги туохтаах учуоттуубут уонна оттон били полный цикл олох маннык с нуля киһи маннык турбутунан ойууга барда малын булла төһө бириэмэ барыттаа ити бириэмэ ааспытын процесс маннык көстүөхтээх итини ити биир улахан баар проект онно ити музейдар бары кыттыһан онно улахан үлэ буолуохтаах онно атын атын музейдар эмиэ онно көҕүлүүр Вот не курдук Өсө туга всех Дьэ көрдүннэ. Киирэн көрүн. Бу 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 саһыл туох диэххэ тугу кытта Күрүөнү кытта үһүнчэр буолуохтаах. Бу тугар күрүөтэ просто оһох кини биоманы күрүөйүнэн турар буолуохтаах. Ити ону кытта оонньоон сылдьар саҕа буолуохтаах. Атын мусанан ити өйдөөн көрбүтүм туох ити бу оҥоруктарбын оҥорорбор игин киһи маны хамсааһына кыыл оҥордоҕуна просто маны дьон көрөр ону баар хаалар. Онтон туора интэриэһинэй хамсаныыны киниэхэ биэрдэххинэ, кини дьон аттыгар туран өр баай кэпсэтэллэр. Дьэ, маннык гынар эбит, оннук гынар эбит, онно хороҕор мэккиһэллэр, иҥнэллэр. Кустар хаптыыллар, хаптыылларын оҥордоххуна иҥнэллэр, туохтууллар. Бу буолааччы выставкаларга. Онтон ити хайдах баарын уонна хайдах туттарын, хайдах буолуохтааҕын барытын отон айылҕа хайдах көстөрүн оҥоротун, онон сороҕор туох тон араанай таксидермистэр бааллар оҕуру боксалаа эдэр колохтарын оҥороллор араанай доктор эмиэ бааллар энтузиастар но итинник хайысханы мен оччо маннык Бэйэм испэр ылбаппын, оннуттан айылҕа кыылын биир убаастыктаахпын, оннуттан айылҕаҕа достойно трофей буолан тураллар ханыахтаахпын буолар. Онно сыаллаах үлэ барыахтаах диэн Бу буозарыстыбыт төһө билэттиигини холобура туттас бу бу шөпа уһун мастаах. Бу туох туттас тугунан мээлэтинэ туох розеткатынан тугунан эти таяк ыйын курдук туохтама кини розеткатын онно суолунан быһаарыллар онно Аны туох туох эбит туттас аһылыктана Тостуга соҕус мостайын буолаллар, үксүлэр ылмаларня көттө. Оннуттан бу улахан кини салаата көрүҥү курдук туох трофейный кини. Холобура, ити салаалара орохтор күннэр олох кылгас буолар, но зато маннык олох суон буолаллар. Эти экспертнай Бастаан биир муостахтар. Оны була убийца таяқ тиийдэ. Ол таххамаан дьэ бу салаа таҕыста. Биир уже уонтан таххалар. 12-лээх, 14-тээх. Ити биһиэхэ кэлбит чыычаахтары быһааран биэрэргэр көрдөһөбүн. Холобура ити грач диэн биһиэхэ урут туох этэ буоллаҕа дии? Э, скворец. Уонна бу ким этэй? Бараҕын да. Суруктаан Эмиэ бараах Эмиэ билбэппин. Бу синистер кылаана это биһиэхэ көтөрдөр осанан бэйэлэрин бары туолтуулар Кэтэн көрөбүт ити холобура анна дииллэр уонна былааны билигин үөрүнэн көтөрүн диэн барбыт. Ата климат уларыйда дииллэр. Ол сэнэн климат уларыйда арыйыы баран эрэр уонна бэттэх диэн даже биһиги холобура айылҕаҕа ити сиэмэх тыллар даҕаны хаҕарыылара бар. Ону билигин холобура кыыл табан даҕаны хайысхата хамсааһына туларыйда. Көрбүт курдук хаас аарыыта игин холобура эмиэ ойунна эмиэ ол курдук климаттан улахан тутулуктаахтар. Бу холобура сүүрүстиэллэр ыллаҕына кини туох идэлээх күһүн хойут отон сиир идэлээх оннуттан туохха киирэн бараннар түннүккэ хааллар игин туохтаахтар онно бу дьон эмиэ аҕалан биэрбитэ олох үчүгэй туруктаахтар этэ онно түннүккэ хаалланнар өлбүттэр этэ сиэн бараннар уонна тонолга көтөн Биир өттүнэн нэһилиэнньэлээх пууннарга оҕо кэлин муодаҕа киирбитинэн отонноох үүнээйилэри мастары олордор буоллулар. Ол түмүгэр дьэ бу көтөрдөрүн дьоннор күлэ Билигин холобура ол тенденция туохтан эмиэ буолуон сөп. Ити